Обратная загрузка диэн. Холобура биһи таһаҕастарбытын илдьэн баран андарааттан тугу эрэ аҕалыахтаахпыт диэн. Онтугабытыгар ити үлэлэһэбит. Онно бу били итиитэ бэриллибит батта. Иһигэр киирэн көрүөххэ Ол этэрэ кэнсиэрбэтэ буотах. Оҕуруот аһын тугун эмиэ оҥорор уонна дикороһунан эмиэ оҥорор буолар. Быйылгыттан бу отон тутары хоту хоту барыанньа барыанньа то иҥин оҥорор булахпыт. Урут сэбиэскэй кэмҥэ холбос диэн баарда. Ону дьон туттарар этэ була. Ол иһин була хаҥа үөрэнэн эрэллэр. Быйыл хагалаатылар. Онтон дьэ сыыйа-баайа оннук баран иһиэ диэн. Бу эмиэ шөбө харскыла бал бу сылдыңа Михаил Ефимович таххаһыртаҕына. Хөп. Бу улааҕым оҥорбут кинигэтэ. Хөп. Бу Өнөр диэн нэһилиэгэр кини төрүччү оҥорбута. Холобура, бу манна төрдүс ревизскэй сказкаттан бу сүрэхтэнэн баран бу үс аҕа ууһа олорбут диэн бу туохха Өнөр нэһилиэгэр ол төрүччүтэ барыта бу кэмҥэ дылы барытын оҥорбута. Депутатынан үлэлээбит буолаҥҥын холобура хоту сир дьон кыһалҕаларын чөлү билэр булан Ото киһи барытын үчүгэй билэр диэ суох. Онон оннук билэбин диир киһи буолла мин итэҕэйбэппин. Холобура проблеманы барытын билэр табыллыбат. Но билэ сатыахха наада, сылдьыахха наада, дьону кытта көрсүөххэ наада, үлэлиэххэ наада. Уонна любой үлэҕэ киһи барытын бэйэтэ кыайбат. Ол эмиэ хымыйа. Уопсай тугун команда баһарар. Үлэлиир сиргэр төһө дьон, дьон, дьон итэҕэлин ылаҕын ол эн ситиһин болот.